Nyob zoo tsoom phooj ywg saib sawv daws, tam sim no yog tias koj tus uas tau pom thiab tau saib, thov kom koj pab peb muab lub video no xa mus tso rau lub tsheej, tso rau lub khib khib, seb tus me ntxhais no puas yuav tseem nrhiav tau nws niam nws txiv, vim rau qhov tias nws raug tib neeg nyiag tuaj rau saum Suav teb lawm. Thov caw nej mus mloog nws hais. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no kuv nyob xwb, kuv yuav muab peb lo lus ntawm no hais coj mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ntawm no kuv yog Me Xeem Lauj, kuv nyob rau hauv Yib Naj teb chaws ntawm. Kuv yuav hais txog ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv txiv npe hu ua Xaiv Choj, kuv niam nws hu ua niam Xaiv Choj, thiab kuv tseem tshuav peb tug nus. Kuv tus tij laug nws hu ua Koob Nyaij, kuv tus nus yau kuv nws hu ua Kab, kuv muaj ib tug nws hu ua Kuam, thiab peb nyob rau ntawm Roob Tso, nws yog lub zos Khab Coob, lub xeem Puv Muj, lub xeem Pas Lauj, lub xeem Kab Npaaj. Yog hais lus hauv no ces peb nyob ntawm lub xom Neej Khuem, xav Xeeb Lom, huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng. Peb nyob rau thaj chaw ntawd, ib tsoom me phooj ywg, thov nej muaj lub siab dawb paug pab kuv xa mus thiab no, seb puas muaj kuv niam kuv txiv lawv puas yuav muaj txoj hmoo saib tau thiab yuav tau pom kuv, thiab yuav hnov kuv lub suab hu ntawm no. Kuv niam thiab kuv txiv, yog hais tias muaj ib hnub twg nej tau hnov thiab tau pom no, nej hu kuv lub xov. Zoo li tus me ntxhais no tau hais los, yog hais tias leej twg muaj lub siab dawb paug, thov pab peb muab xa mus tso rau lub tsheej, tso rau lub khib khib, seb nws puas tseem nrhiav tau nws niam nws txiv nyob rau lub teb chaws Nyab Laj. Yog hais tias leej twg muaj lub siab dawb paug hlub tshua peb Hmoob, thov pab peb muab xa mus. Tsis tas ntawd, thaum nws niam nws txiv pom, thov caw hu tus xov tooj daj daj ntawm no, tus liab liab ntawm no yog kuv tus.